Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikanbiag itak at naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged itinagan a Jane. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sakbay ang nakirelasyon na kini Gerald, may sa akon ang negosyante. Ado tigagayem ko kan nalaingak iti sales stock. Kanayo nak nga agbiyahe. Kabayatan na ni Gerald kat may sa analaing apintor. Bueno papagayam, hintay tinggan ti pakasaritaan ni Jane. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Oh, Jane, apay asaan ka nakatagari iti sa ludsod ko? Anya di sa ludsod mo? Absent-minded kan saman. Damdamagag kan ka no sumurot ka iti business meeting tayo iti Davao. Iso nga ro day tati pampanunuto ha. Naskan ka di pa'y apanunutan? Amom, saan laang a business meeting ti aramidan tayo ijay? Agpasyar tayo pa'y. Ay, ibagak pa'y ka ni Gerald no palubusan na. Anya? Iso ti agdesisyon iti aramida? Ay, di ka man. Saan samutan asika ni Jane anam-amok idi nga outgoing? Sa bali itan. Kaya't mo asawan? Nagbalbaliw kan gapo ka ni Gerald? Sipod nagbalin a boyfriend ko ni Gerald. Adun ti bawal nga aramidak ita. Oh, nagdakamad man han. Agtugaw ka pailaang dita ha. Talipasak pailaang dito ipimpintak. Naawat mo ka DJ message ko kan ka? Adaya. Ada business meeting mi iji Davao. Nasurok a 1 week mi ijay. Adayo unay di papanan nyo. Kan nagbayag. Iso ka diya saan ka nag-reply? Business meeting mi day ijay. Sino ti kaduam amapan? Dagiti business partners ko. Dagiti gagayem mo, ang nagpipigsa ti katawad ha? Dagiti nalaing nga aginom iti arak? Nabayag kaming nga agaam mo, Gerald. Sa anak ang maisagmak no iso dati kadwa. Saan ka amapan? Imbaga kon asaan ka amapan. No ipilit mo, makamo ka. Ngem saan ka apalubusan? Hello, friend? Hello. Pasensya ka na. Tarabi kat imawag at pailakan ka. Nadala kaya't kung alaw-lawagan. One friend, pasensya kayon. Talaga sa anak asumurot ka na kayo iji Davao. Anya? Sapay si katinamnamaan mi nga spokesperson mi. Kan may isa. Idi pa'y aplinano tayo ti mapanidyahay. Naguwan ka matindi. Apay nga ita. Uy nga Rod, iso ang mababain na kada kayo ita. Hoy, apay nga akalata nagbaliw ti panunot mo. Ay, saan na namin apalubusan ni Gerald? Hoy, kasano nga roditan? Da kayo latan ti mapan. Hoy, kasano ang ma-enjoy mi no awan ka? Jakmat mabalin na pilitan ni Gerald. Hoy, kasaritak man tayo ta boyfriend mo? Saanin? Saan mo akabisado ti ugali na? Katsi ka, kabisadong ka din. Manula nga bulan na kayan-ayat mo. Ita, adong ti bawal nga aramida? Sana bale. Taado pa'y madagiti plano tayong aramidan. Baron palubusan nakton. Ada yung amin unay nga agpaiso iji Davao. Han, naimas ka di matlang ti sa ganak ng spaghetti? One? Di ka man. Kaslasan ka mat anaragsak. Pampanunutak ngamin dagiti gagayam ko. Imbag dapay, tagin enjoy da ita iji Davao. Saan ka di nga agin enjoy asyak ti kaduam? Sa balilat tano isoda ti kadwa. Kasla kayat kunti agselos ay. Apay ko mang agselos ka. Ibagbagam ngamin nga ag-enjoy ka no isuda ti kaduam. Idinto tano siya kat boring. Anya? Diyak kayatan ti mangan. Saan ka kumama takasta? Naawanan ako ni Tigana sa mangan. Mangan kalata no kayat mo. Oh, kumusta? Itata naka-video call tan.
Ipakita kan no kasano kapintas dito'y Davao. Ay, wan nga rod. Di lang ang venue, ti pagmimitingan yung kat nagpintasan. Adupay ti pakita kan. Hay, si kantumod ngamin. Saan ka si Murod? Inton sumaro no, sumuro takton. Sa dino ti ayan mo? Dito'y balay ni. Di ka man. Kabisadok di balayo niya. Awan kay di balayo. Ang daak dito'y apartment ni Gerald. Hay, nagboring nga takot ditan. Shh! Saan mo apigsaan? Mangag na ka. Ay, uray pa'y mangag na. Kadwada ka kumaitan o pinalubusan na ka. Nag-KJ tumatay ta boyfriend mo, Jane. Ngala, baba yun. Ag-enjoy kayo lakta ditan. Kastoy ti kayat ko. Duata nagbuy ay ti TV. Kanayon ka kadingag may maysa. Why? Lonarak namin idi. Amo matan ti pintor. Mas kay kayat dati agmay mesa. Tapno makapagpanunot da na sayaan. Mas enjoy ti kastoy. Saan ka di? Sa baliag, mas kay kayat ko ti rumual. Amo ka. Outgoing ka. Ngamnas kan apanunutem. Asabali ka itan. Gaputa da akon itibiyag mo. Saan ang nagitigagayem mo ti rumbang akadwam. No di kat siyak. Siyaklaan, Jane. Nas ka nasong batak dato'y awag ti gayam ko. Gayem mo manin? Mamin ano da kakadi nga awagan da kita gagayem mo. Ha? Jane? Uy, talaga nga gin-enjoy kayo dita, ha? Ni, magmagnakan samat. Sa dino ti papanam. Ay na, umadayo ak ija ayan ni Gerald. Tapno saan na amang ti pagtungtungan ta. Anya? Uy, kaslakayat ko na talaga ti agungan. Amin langan, bawal kan kuana. Uy, di na ko na bawal ang makigayem ka. Tapno isulangan ti kadkadwaam. Saan mat siguro akasta? Ay, no. Agpanunod ka analaing, Jane. Ay, wal gaya. Iso may mawag ka. Takayat kong ipakita na ito yung hotel ang nag-check-inan ni. Ay, no. Nagpintasi ka. Bongga talaga. Sige man nga ron, ipakita man. Mabitlaan nga, ta ipakita ka. Ay, no. Sayang. Saan ka nakaumay? Wan nga rod, sayang nga talaga. Agpinta ka manen? Wana. Tapno mailiw-liwag ko ti pungtot ko. Tapay ko mga agpungtot ka. Mas ikikam iti oras mo dagiti gagayem mo. Ngam iti siyak. Kaya't dakla ang matakasarita, ah. Oras para kadata da ito'y, Jane. Jack kayat nga awag-awagan da ka. Agimimon ka. Wen, ibagaklatakan kan tipod no, amarikniknak. Talaga nga agsel-selo sa kadakwana. Gaputa mas kay kayat mo ida, ngam iti siyak a boyfriend mo. Jack amon anya di isong bat ko kan ka, Gerald. Jack lang pagarot. Nakastagayam ti kinatao. Nasken nga awatam tipod no. Kastuya kon, kat saanin ang mabaliwan pay. Ay, kumusta ti trabaho, anak ko? Nasaya at mat, nanang. Da kayo, kumusta kayo? Kumarkaron samot tanday ta sakit yun. Di nakpakadanakan, anak ko. Agimbagak tulad ta. Pasensya kayon. Ta sa anak-anak ka umay itinapalabas sa lawas. Amo, nga ato ti pakakumikumam iti trabaho. Wan nga rod, nanang. Umdasan nga imay naksinarungkaran. At damot dagiti kakabsat mo ang mga asikaso kanya. Agpaimbag kayo, nanang. Wan, anak ko. Kaanon to ka di manen nga umay ka. Da kayo lata kumati makaamok ni nanang. Taamuyo mo't. Adda trabaho kanaskan nga asikasuhag. Wan manang, di ka matanagan. Mangtedak langan iti kwarta. Tapno adda maigatang iti agas na. Agyaman manang. Saan ako nagbayag pay? Kunakman noom yan ka dito'y balay ita. Saan ang mabalin? Tadanaskan nga aramidak. Kasta ka di. Ato iti kwarta. Awatam. Katgatangam dagiti na ireseta nga agas ni nanang.
Namin ano ak nga imawag kan ka, ngam apay adi mo sungsungbatan. Anya ti kayat asawan da ito'y, Jane? Napan ko sinarungkaran ni nanang tamasakit. Imbagak mat anas kan nga umay kaadagos dito'y apartment ko. Saan ko na masangot, imay? Jak kayat ti kastangar aramidam a Jane. Amin apapanam, nasken amaamwak. Nalawag ka di? Jane, kasla stress ka matan ita na adaan ka iti boyfriend. Ha? Ay, sana. Naragsakak tupay. Ay na, amamukan. Mano atawanan nga agayam ta? Saan mo ang mailibak nga stress ka? Matlaw ka di? Amok, naliday ka. Saan kan akas iti sigod? Maawatan da ko, ma. Kumusta nga iti relasyon nyo ka ni Gerald? Mayat mo'y. Kastalatan ti makunam? Agad adjust kami pala ang iti ugali ti maysa kan maysa. Nasurukan amay sa atawon ti relasyon nyo, Jane. Di mo kunaan, asaan kayo pa'y ang nakapag-adjust? Sa bali ngamin ti ugali na, kan iti ugali. Mas daawak nga rod, no apay ang nagsabat ti dalan nyo adwa. Ay ayatak ni Gerald. Ken amok, akas tamat ni Gerald kanya. Wen, amok day ta. Takas taunay ti panang protekta na kan ka. Ngem ti saludsod. Naragsak ka kadi iti kastangar aramidan na? Awanan na pulos oras mo kada kami agagayam mo. No awisan da ka amangan iderwar. Kanayon ka nga agkad-kad. Bayam ta kasaritak ni Gerald, may papaniti day ta abanag. Saan kayo pala ang agasawa? Ngam aduuna yan ti iparit na nga aramidam. Kasanon ngay, inton agasawa kayo. Napanunot mo ka din day ta, Jane? Ay-ayatan ka unay, Jane. Si kalaan ti nakarik na iti kastoy. Kastakmat kan ka, Gerald. Sigurado ak, asikan ti soulmate ko. Ada ko makidawak kan ka. Anya day ta, han? Ada nga minawis dagiti gagayam ko. Ket mapantaan. Kayat mo ti sumurot? Basta si katikaduak, kayat ko. Kunak ano saan mo akayat ti sumurot no kadwak dagiti gagayam ko. Kayat ko ida amaam mo, han. Iso amapanta. Agyaman na kan. I love you. Ay no, nagraragsak tayo ang nagkikita manan dito'y paborito tayo a resto bar. Wan nga rod nasayaat ko na. Tas simurot mo't langan kada tayo ni Jane. Simurot angam sa baling alam saan ti ayanda iti boyfriend, no? No, wan nga ron. Kasla di namat kaya ti makijamming kada tayo. Ay, saan na mabalin Paimon? Oh, apa ati magder ka? Sa dino ti papanam? Inakasarita ni Jane. Jane, Oh, apay. apay nga adda ka ditoy. Umay kayo ijay takaduan da kami. Dito'y kami langan kini Jane. Anya? Saan ko akayat nga aginom iti anak ni Jane? Gerald. Agawit kami to inton madamdaman. Ay, kasta ka di. Ala, panawan da kami, numabalik. Jane. Sige, friend. Agchatan to lang yan. Okay, sige. Apay akas chatting baga? Pudno mat nga agawit ka. Anya ang klase a lugar dito? Kuna man no restaurant plan. Apay nga agsisigarilyo kan agiinom da. Hello, ading ko. Hello, Manang. Imawagak, takayat nakakano ang makita ni Nanang. Kasta ka di. At takadi oras mo, Wan, ada. Sige, umayak. inururay na ka ngamin iti aldaw nga imbagam nga umayam. Kamsaan ka mata nakaumay. Wan nga rod. Busy ak ngamin. Sabay ko mata makaumay ka ita, Manang. Sige, pilitak ti umay. Ay, taragsaka. Tanakaumay ka ba doon, anak ko? Wan nanan. Pasensya kayon ta sa anak umay idi. Ay, adda ka no ka duwam. Boyfriend mo ka day. Wan nanan ni Gerald. Apaya di mo pastrakan. Tapno makita kan maamambok mo. Wan nanan. Inakasarita. Ay, baragsaka na. Tadan kayan ayat mo, anak ko.
Napayag ko nga inururay nga dayam amom kanyak anubyo. Apay nga da ka dito, Rual. Urayan ka dito eh. Kaya't nakakano ang maam-am mo kan makita ni nanang ko. Masakit ni nanang mo. Ang mga nuad adang agsakit. Nuad da sabali at tawa sumrak iti silid na. Saan mo kadi akayat ang maam-am mo ni nanang ko? Ingkakidyag pakadakin ko anan, tagawid tan. Manon nga oras ta dito eh. Kan may isa, adanas kan nga ipintak. Isuanas kan nga agawid tan. Anya? Impagarup ko asa anak ama stress, itipan na ki boyfriend ko kini Gerald, Mr. Lonely. Ngam kimaro ti stress ko, kumpara, ideawan pa'y boyfriend ko. To'y pagayam mo, Jane. Jane, pagayam ko, nasken nga amuam, noan niya kadidag iti banag, apaka-stressam, amabalinyo apagsaritaan kan urnusen. Nasken nga ibagam ken kwa na ti pudno amarikreknam, tapno makapag-adjust met ti boyfriend mo. Siguraduan met, nga kinaawatan kayo kadagiti limitasyon nyo adwa. Ngem no talaga asaan amasulbar, saan mon nga ipilit. Tanalabit, saan ada kayo tinaikari iti tunggal maysa. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan at Jane. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, na imbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan a Julio, iti probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunanan, Dear Mr. Lonely. Sigod nga agtartaraken na kadagiti baboy kandad dumaadingwen, iti probinsya mi nga Ilocos Sur. Marigrigat ti pamilya ang nagtaudak. Ken nasapaak anaulila iti tawen ko asa nga pulo. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Julio. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nagmayatag kitain dagiti taraken tayo, tatang, nanang, maayo akadakwada. Wen, anak ko. Talaga nga ado ti taraken tayo. Un anak, katnupay saan tayo ako kadag ito yung ayop. Isuro na ka nga agtaraken. Tapno ang munton ti araramidan. Wen, tatang, nagmayat tupay ti agtaraken kadagiti ayop. Isu arumbang anagagat ka. Tapno manayunan pa'y dagiti taraken tayo. Wen, anak ko, tano bumaket kan lumakay kamin kan ni tatang mo. Talaga asikanto ti makaam mo kadagiti taraken tayo. Kastamot ten iti solar amulmulaan tayo kadagiti nagdudumaan natin. Sikat ti sumublat ang mga sikaso kadagito'y ataraken tayo. Tapno din na tayo papanawan ti amo tayo. Wen, nanang, talagang agagagatak. Rumbang laan, anak. Angam, talaga ka di adimon ituloy ti agiskwela, anak ko. Kuha, nanang. Un nga agpaiso, anak ko. Tapno manayunan tinasursurong ije pagadalan. Uray makalpas ka lang kuma iti high school. Jakmat lang mayulo dagiti sursuro da iti eskwilaan. Iswadyak kayatan tag eskwela, tatang, nanang. Kontento ako na nakalpas iti elementarya. Sa bagay, nung nagagat kalakid di nga agtrabaho, saan ka ngagbising? Kanamangan, no umasenso pa iti panagbiag mo. Dito'y abiyag. Kinagagat, kinaanos. Diskarte iti panagbiag. Panagtalak iti Diyos, ti igam tayo. Kanawan lakit di ibadbadak mo apadam a tao. Nasaya at lata ti pagbanagam.
Bindisyonan na ka, tinamarswa. Wen, anak. Tano maadaan kanto iti pamilya. Talaga ang masapul nga aggagat ka. Tapno maipaay mo dagiti kasapulan ti pamilyam to. Wen nanang, tatang, aggagagetak, tapno jak to agbisin. Pangaasiyo, tadi kay kumamanan mangala kadagiti ay aywanan ming ayop. Ikanda kami. At no saan kayo amadaksan? No kayat yo, dagiti bukod mi adingwan ti alaon nyo. Dagiti adda iti asidag ti balay apag nanaudan mi. Basta di yu kurangan dagito ipatpatarakan da kada kami. Sige, ison ti alaon mi. Lumintun sumaruno. Nanyunan nyo ti itadyo kada kami. No kayat yo, ikanda kayo kadagiti babasit pa'y atarakan mi. Tapadakalan nyo ida. Tapno di kay umay agdaw-dawat kada kami. Di kayat mi. Dagitay maparte at agusan ti itadyo. Alawag. Uray ko maano kukuami dagito nga ayop. Taikanda kayo lata tunggal umay kayo dumawat. Angam saan mat nga rod. Tatartarakan milaang dagitoy. Awanan ti ado asao. Sige, tamangala kamin kadagiti dingwan nyo. Kat di kayo reklamon. Tawan matla ti maramitan nyo. Aglamangak pa ila ditoy. Umasidag ako makadatatang kananang. Tapno mangag ko ti pagsasaritaan da kadagiti tatawa kasasaoda. Ngam, isla mabuteng ako may tadarmas da. Kan, apay akas la mabutbuteng dananang kan tatang. Unay maten dagijay at tao. Day talag daw dawat ti amuda nga aramidan. Huwag nga ruda. Ikan lang arudan iti tarak nanda. Hindi dakit din kayat. Day talamang laklak ti amuda. Masadot da siguro ngagtarakan kadagiti ayop. Nalapit akas tambak. Tatang, nanang. Asino ka di dagijay at tao? Nakitam gayam dagiti kinasa sa umi. Nanang, kanapay nga darmas da? Ay na, di mong damagan, no asino dagijay, Julio. No makitam kid di ida, kat lumiklik ka. Apay ngamin, tatang. Basta, tungpalang tibilin mikan ka. Kas iti sigod, ikanda kami kadagiti tarakin nyo akalding kan baboy, kas kada manok, pato, kan kadagiti mulayo anat natang. Anya, nalabas kayo na. Naibagamot ng kada kayo, asaan mi ako kadagito yung ayaw pa. Matangtangdanan kami laang. Kat numaamuan ti amo mi, may ipadpadawat mi dagiti dadumang ayaw pa. Amang ano ikatanda kami kas katalagda. Kasta? Sige, tapno di momot ko na. Ikanda kayo iti tsansa. Ibagam iti rayta nga amom ang masapol nga ibingayan da kami. Taagpay kami a protector iti rayto a farm na. Ngamno di na kaya. At dasan na saya at mapasamak. Anya? Itanon mo dayta, iti amom. Di gusak dagiti baboy. Tapno nalinis dalata. Kan linisak na ti pulungan da. Tapno sana naangot. Adaman ng dagiti umayag daw dawat ka dagiti tarakan mi adingwen. Nabayag at chimpo adiday mimay. Ita, at dadamanen. Anyamot ng dagiti tatatao. Day talag daw dawat yar aramidan da. Umasidaga kadakwada. Ngamjak agpadlaw. Di kaya gitad kadagiti daw-dawatan mi. At dasana na saya at mapasamag. Awan at talaga ti maitad mi ita. Tanailakon dagiti daduma. Ung tanda kamay dagiti amo mi. Numakurangan dagiti ipatpatarakan da. Maasi kayo kumamot kada kami. Nukukuhami kuma. Ikanda kayo. Kasta gayam Talaga gayam at diyo kaya ti agitad. Talaga saan? Tanda kami ti madaksan. Pangaasiyo. Kasyanda kami.
ikatanda kamin kas katalagda, no agitid kami pa'y kada kayo. Bukas tangarod. Saan? Malo! Awanan kayo, tibain! Awanan kayo, tibain! Di na karamutan! Di na tangarod! Sige! Alain niyo amin nakabalan tayo nga alain! Nanang! Tatang! Kasanuak paitan, tawan kayon. Awanan ba yung dagijay at tao? Pinatay da kayo. Katawan mo't basulyo kadakwada. Kasanuak paitan, nanang! Tatang! Sigun iti investigasyon. Ripildi dagiti nang patay ka dagiti dadakkel mo. Naulpit dagiti at tao, sir. Nagpakpakasi dagiti dadakkel ko. Ngam di da kinasya nida. Talaga kas jay dagiti at tao. Ti pagsayaatan da, ti ad-adda pang panunutan da. Imbaglaangan, tadi da kainraman na pinatay. Sa anak namin ngay masidagadagos kadakwada. Nang runay din ang nagkutiputok ti paltog, sir. Tanagbutengak. Natamaan ti baro kong tinam. Kat ni matatang mo, iti uno na. Isu ti makagapo, anatay da adagos. Awanin, sir. Diyan ka munuan niya ti pagbanagak. Itatawanan dagiti dadakkel ko. Di kagdanag. Tay referda ka iti ahensya ti gobyerno, ang makatulong kan ka. Tangay awanan dagiti dadakkel mo. Pumanaw ka matan ditoy. Tadi mo pa'y lakabaulan nga imatunan to'y farm mi. Adan na birukan mi amang sublat iti trabaho da tatang ken nanang mo. Kasyanda kumamot, ma'am. Uray dituyak pa'y lang agyan. Mabalin kumamot. Nga mubing kapay. Saan mo akabaulan nga aramidan ti trabaho dagiti nataangan? Saan ka di nga ipanda ka iti MSWD ta minor ti edad kapay laang? Da kayat ti mapaninjay, ma'am. Kayat ko kumalat ti agyan dito, eh. Awan ka di am-am akabagyan nyo mabalin ang mga alakan ka? Awan, ma'am. Tayo di may gamin dito, eh. Katawan mo timbagbaga tatatang kananang ko. Nada kabagyan mi dito yung lugar. Ladingitag, ngam. Adan maisukat kan ka nga agyan dito'y pinaaramid mi abalay. Apagyanan da kiti agtrabaho dito'y farm. Dituyak man ang palengke. Inmakagkita iti agpakumboy kada kiti pinalingke da. Parang makaduwak ita. Kat adal tapaggatang ko iti kanak. Dayjay. Kasi marigrigatan iti pinalingki na. Asikak. Ma'am, kasapulan nyo ka diti kumboy kada iti pinalingki, oh? Sige. Sige man nga ron. Tanihin nagdagsan nga agpayso dagito'y awit ko. Itulod na kaging ga iti balay ko. Sige, ma'am. Kat pagyamanak no agtalag kayo kanya. Kastagayam tinapasamak iti pamilyang baro. Kaasi ka mo. Wan, ma'am. Isungag katang-katang kita. Nusadino na ditan ti pagturturugak, ma'am. Ngam, apay adi mo kinaya ti imbaga ti pulis. Aya si dagda ka iti ahensya ti gobyerno ang makatulong kan ka. Diyak mo, ma'am. Ngam, basta jaklatan kahit ti mapan iti bagbagana. Amangan no sinubyanda ka pa'y iti sigod ang nagigyanan nyo. Ngam, siyempre, awan kamat ngaminan anadanon da ijay. Nalabit akas ta, ma'am. Amom, panagkitakan ka. Kat adda na pintas amasakbayam. Nulakit di ituloy mo ti agadan. Lakayak matan, ma'am. Isu akas lamabayin ako na sumrak iti pagadalan. Kanawan aramatak akwarta nga agadal, ma'am. Awan lin na kayan wenno binakatan no edukasyon ti pagsasaritaan. Isu ano kayat mo? Pagadalan ka.
Ituloy mo ti agadal tapno addan to narimat amasakbayam. Ha? Isar ka iti alternative learning system. Wano, ALS. Ha? Sana ka ding agtagtagain na plaeng, ma'am? Agyaman naklaunay, ma'am. Da kayo tinsabot ti apo ang makatulong kanyak. Da kayo ti sungbat dagi ti karkararag ko. Ita nakalpas kan iti high school, ituloy mo iti kolehiyo. Agyaman naklaunay, ma'am. Saan ka di nga imbagakan ka, nga awagan naklatan iti anti? Pasensya kayo, nanti. Naliplipatak. Kat kabayatan ti panagadal mo. Agserbi ka matlaang kas sekretary iti matmatunak a law firm. Taado ti maadal mo itchay. Sige, anti. Takas lakayat kung ti bagbagayo. Nga abugasa ti alaka kurso. O sige. Gapot ang mamati ak ngagbalin kanto analaing nga abogado. Patulungan ka, baro. Ngam ti pampanunutak. Lakayak ton. No kas pangarigan naggraduarak ton iti abugasya. Sana parikot na ita. Ti importante. Nagagat ka nga agadal kat makagraduar kanton. O makita, ita graduating law student ka. Wananti, kat sika talaga tinagbalin na sadag ko. Sika ti kauna na nagtalag kanyak, ngagbalin na ka na laing nga abogado. Katagyaman ako na iti Diyos, tain sabot na tikaskan ka, anasayata tao. Sika tinagbalin nga inak, katagyaman at batlaunay kan ka. Katikarik, di kay tubaybayan, Auntie Filipa. Kat pagyamanak mo at tainggad mo tinagadal, paro. Iso nga ituloy mo, aging ga iti agbalin ka anaan-anay nga abogado. Wananti, tanong mabalin, diyak kayata na maulit tinapasama kada kami iti pamilya. Kat awan kumandag iti kakasya at tao, at siwawayang agdakdak iwas iti kagimungan. Dinadail dati biyak ti daduma at tao. Juan Baro, kat kaasimat dagiti nagbalin, abit timada. Wananti, kat inton nan anayon nga abogado ak, tulungat dagiti maidadadanes. Ita, Mr. Lonely, madamati pa nag-review para iti bar exam. Kat alaak manan da ito agundaway nga agyaman iti nagbalin nga inak, nga iso iti multulong kanyak. Kan kastamet na pagyamanak ti kaasi, kan panarabay nga impaay tinamarswa. Alakastan, kat agyamanak unay, iting kay panangidrama, iti daytoy apakasaritaan. Tuy pagayam mo, Julio. Julio pagayam ko, nagasat ka, taimbilang nakakaspudpud no akamang ti pamilya ni Filipa. Ket agbalin kantong arod, asadag, ken pagsanggiran dagiti agkasapulan, nang runa dagiti mailupit-lupit a marigrigat, gapu ta isuda ket awanan. Alakastan, ket agyaman akmanen. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Julio at taga-probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Teresa Calay. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.
Agyaman kami ting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Rafael at taga La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Longley. Madigayam ti agdarasudos no maminsan. Nang runa no may papain iti panangasawa. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Rafael. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Talaga napintas ni Samara, nanang. Kasanok nga ta maaram aya. At mapan mo pasyaran iji balay da Istrikto ka nung amin ni tatang na. Ado tinagsanod nga agar-aram kan kuana. Kat natural laang itinaganak dayta, anak ko. Ngam no ipakitam a seryoso ka, imposible adi nakakayat ni tatang na para iti anak na. Padasak tumang agpaiso ti mapanagaram. Ano sa kun noong tanak ni tatang na. Nga saan mo't siguro? Namin ano mo't amakat katungtong ko ni tatang na. Kat nasingpat mo't. Ang mga nasingpat ka na kayo, takursunada na kayo, nanang. Na, di lalablab bidamad. Awan kada kami dagitan arik na, tabakot kanda kay kami. Saan kami naakas kada kayo? Ni nanang mo, di lama ang away. Nukasta, kursunadang ni Samara? Huwag nga raw. Ang problema kung kasanok nga armay. Sapay na ungat kano ni tatang na. Amang ano sa ulaan ti tao dayta. Kung ang amin ni nanang, anasingpat ka numay. Adakan ka no kayat mong armain. Ay, nagpakaduhakman kan ka? Ay, diyak kayat. Mabuto nga, si kalangan ti mapan. Ha? Takrot ka matgayam? O sige, no di na kayat akaduan, saklat tanti mapan. Anya ti masapol mo, baraw? Umay ko kumaarman ni Samara no mabalin tata. Sige, palubusan ka nga agaram. Ngam adna oras na Diyak kayat mabayag ka dito'y balay. Tama kasi nga ka iti panaginana. Ay, sige tata. Ayos lang kanyak. Tinapatag, makasaritak ni Samara. Ala, kuraya mo dito ni Samara, tainak ayaban. Naimbag amalan mo, ading Samara. Si kamat gaya manong Rafael, nakapasyar ka man? Kaya't ko ti agaram kan ka, bareng adanam namak. Adalatakan ka manong, ngam ipakpakauna kung ti kinaistrikto ni tatang. Adalatakan ka no makaanos ka. Maanusak at talaga, gaputa agayatakan ka, ading. Uray ada na ituding nga oras ti panagsarita ta. Kasta talaga ni tatang. Yan kay kaya't kumatan ti kasta apatakaran ni tatang. Dagiti ngamin daduma, di damat malagip ti agawi dan. Sa bagay, agpaiso day ta. Makadisturbo ma iti panaginanan no kasta. Kumusta nga iti panagaram mo? Ayos mat nanang. Kat naungat ka diti ama ni Samara? Saan mat nanang? Iso na lang tada oras ti panakisarita ki ni Samara. Masapol at 30 minutes lang ka no. Tapno sa anak ang makadisturbo. Kad, naibagamot laang ti marikriknam. Uy nanang, naibagakbet Anya nga iti panagriknam. Kaya't nakangatamat. Diyak pa'y maibaga ita, nanang. Lukas ta, napan mo inaram ni Samara? Why, 30 minutes lang ti panakisarita ken kuana. Anya? Apay ka no? Isumat ti patakaran ni tatang na. Ay una yun. Di saan mo nga rod ang nakasarita ni Samara itinabayag? Naibagak matkit di ati riknak. Ay, padas mga awisang agpasyar. Tapno makasaritam itinabaybayag. Ay, wan nga agpaisuan niya. Nanang, asino nga di balasang di tabalay da nana kora? Iso ni Ariana. Kaanak-anak ano.
Naggapo ije Manila. Ay, isumot lagayam anapo daw, tanaggapo ije Manila. Dito'y samot kanon nga agnaad. Nagsina kano dagiti dadakkel na. Kat adan bukod a pamilya tinaganak na. Isu nga agyanan kan ni Cora. Tabakat pat abalasang ni Cora. Dayta ti pagmadyan ti broken family. Kaasi dagiti anak. Agpayso dayta akinunam. Ni Ariana kano ti akin pagayatan adituyen nga agnaad. Tanaungat kano ti stepfather na. Iso adi na kaya ti makipagnaad iti inana. Kan uray kano ti stepmother na. Naungat mo't. Iso adi na mo't kaya ti makipagnaad iti amana. Kaasimot nga rod ano kasta, nanang? Mabalin ka di nga awisan kang agpasyar, Samara. Saan akayat ni tatang asumurutak iti lalaki nga agpasyar? No saan ko pa'y akaayan-ayat? Sumbatan nak ngaminan Tapno makapagpasyar ta. Agtutur ka kumapay, Rafael. Uray kat nabiit ka pa'y mat nga agar-aram kanya. Adda ka di mauray ko kan ka. Adda no lakit di ta makauray ka. Alang arod, agurayak, Samara. Rafael, mapan mo man isubli to'y biga o abinulod ko kan ninanam Cora. Ala, yagyong arod, nanang. Tabarang makitak nantay kaanakan na. Tamakyam-am mo akman. Kunakman ni Samara ti kayat mo. Makyam-am mo aklang nanang. Takaaruba tayo lakit nga rod. Amang ano inton madamdama. Armamatan. Anya nga tang agpayso. No padasak nga armay. Amang ano nalaklaka nga armain. Ay, di ka man agar-aramid dita. Ay, may salaang ati armang. Manong, anya ti masapul mo? Siya ni Rafael ading. Karuba dak. Isublik ko maday ito'y binulod ni nanang ko abigao. Umunag ka pa'y Manong. Tagis istoryata pa'y. Ay, sige man nga rod ading. Total, sa anak mo't nga agdardaras. Sige, umay ka nga rod, Manong. Umunag ka. Ay, agyaman nak. Agtugaw ka. Thank you. Ay, mabit lang tayalaan ka iti Diyos. Ay, saanin ading. Agtugaw ka kit din. Tagis istoryata laeng. Sana bale, nabsugak pa'y mait. Okay nga rod, Manong. Napananggayam ni Nana Cora? Napanakitsenda. Aywan, damag ko nga ijay Manila ti din magkalam. Wen Manong, ngam Ilocano ni nanang ko. Isong amok tagsao iti Iloco. Pudno ka di, adito'y kan nagnaed? Wen Manong, kayat kon dito Saan kan samot tan agpaspasyar iji ayan da Samara? Saan? May mayat ijay ayan ni Ariana pagpasyarak. Tawan taning ti oras ko ang makisarita kin kuana. Ken makapasyar kami pa'y. Basta, ni Ariana ti ararmam ita? Kaayan ayat ko pa'y kit din Uy, nagdaras kamot kan anagaram? Wala. Ta saan ba't nga istrikto ni Nana Cora? Saan akasla iti ama ni Samara? Kasta, imatras ka nga raw. Gapo ta istrikto ti ama ni Samara. Kasla-kastan, pare. Ariana, agkasartan. Sigurado ka iti dayta a desisyon mo? Uy, abay. Agdua-dua ka kadi a makikasar kanya? Saan mat? Amangan no si kanto ti agbabawi amangi kasar kanya. Pulos asa anak to agbabawi. O sige, agkasar tangarudan. Tata, awisan kayo kumaki ni Samara into nagkasar kami kini Ariana. Kasta, agkasar kagaya main. Ay, sumot lagaya masinardengamon apasyaran ni Samara. Pasensya kayon, tata. Panagriknak namin kat awan mauray ko kini Samara. Ay, apay mo't anak ko namtikas ta. Kat nuna ko na kanyak ni Samara, asikat ti kayat na asumbatan.
Awan sakit tinakam may. Ayos latamat. Uray saan kayo ang nagkatuluyan. Maragsakan latamat ni Samara para kan ka. Tanakabirok kan iti katakunay na itibiyag. Agyaman tata. Ket namnamaag ti idadar ayon to iti kasarme. Itatanalpasan ti kasaryaw. Sa dino ti kayatyo apagyanan. Iti balayo Ariana, wano dito'y balay me. Dito'y latan, nanang. Jack kursunada ti ugali ni Auntie Cora. Apay mo't ako namasaan mo a kursunada. Bungangera. Kat namnamaag asaan kayo akas ka ni Auntie Cora, nanang. Anya? Alangarod. Dito'y tanbalay ngagnaid. Amok nga yung slang kininanang, no dito'y tangagnaid. Saan ka di, nanang? Ay, katun apay kit din asaan. Awan ti madmadlaw mo iti asawam, Rafael. Ha? Awan mat, nanang? Apay aya? Kano nagsadod. Talamat maturong batan ti aramidan na. Kasta aya? Siyak mo't amin ang ti agtrab-trabaho dito'y unag ti balay. Ay, kat ibaon nyo Ay, mabainak Amangan no istoryaan nanto mo't abongangera Ay, isumot lagayam ako na anaungod ni stepfather na. Kan bongangera ni Cora. Takas tamat gayam asadaw. Bayan nyo. Taikuyog kuntuman ang mapanijay talon. Ala ka ron, tabarang masuruan mo't iti trabaho. Tangay awan matrabahom dito'y balay. Sumurot ka man kanya kay Jay Talon, bakit? Anya? Ay, masadutak, Rafael. Anya nga'y ti aramidak ijay? Katulungan na ka iti trabaho ijay. Jack, amo ti trabaho ijay. Isuro ka. Si kalaangan ti mapan ijay Talon. Ay, hindi nakpagtrabahon, tamasadutak. Kayat ko, agyanak latan dito'y balay. Unay kan. Tulungam angarod ni nanang kadagiti trabaho na ditoy. Wunan. Basta Jack kayat ti sumurot kan ka ijay Talon. Pare Rafael, awisan kayo inton kasarmi ka ni Samara. Ha? Kayat mo asawan? Napasungbat mo ni Samara? Kipuin. Ay na, siya kung ti kararagsakan alalaki, pare. Ay kat, kablawan ka angarod, pare Martin. Amom ka di pare. Kinuna ni Samara, asika kumati sungbatan na ini. Ay, saan mo nga ibagaday ta, pare? Ha? Agsakit lang tinakam ko. Taapay mo't. Katadamat na pintas nga sawam. Sadut met. Anya? Wan pare, di na pa'y amot ti agtrabaho iti unag ti balay. Ay, ano usam ang arod pare? Taisukat nga rod ti kinayat mo. Abagyo. Iso nga idaras ko aburasan dagiti bunga ti mula kanatan. Sayang mat no mabagyo. Dintumot kayat ni Ariana ti tumulong. Tapno nabibiit ko maamalpas. Labsan ka pa, Manong. Ne, si kamat gayam Samara. Sa dino ti nagapuan? Kas makita mat, Manong, adawid ko. Napan ko binuras ti bunga ti mula mi anatan. Tasayang no mabagyo. Ti asawa mga apay asaan nga iso ti napan nagburas ka dagita? Agsakit nga rod, Manong. Saan kun a pinarwar ta kaasimat. Amangan no kumaro ti rikrik naan na. Ka, ti asawa ngay mo. Apay asaan na ka nga umay tulungan tapno nabibiit ka malpas nga agburas. Ay, deta nga rod ti parikot ko, ading. Sadot ti naasawa. Agbababawi akita. Si kalakuman ti naasawa. Saanan ang mabalin nga isubli tinapalabas, Manong Rafael? Anong samlatan ti asawam? Ta isukat nga rod ti kinayat mo. Uwen ading. Anya nga rod.
Ngam no mabalin ko mga isubliti na palabas. Sika ko matikayat ko ngagbalin nga asawak. Panagkunak, nasaysaya at no lumasin kayo iti asawam. Tapno amo na mo ti aggarawa. Saan kat asyakla akanayo na ti patudunan na. Ketuen ang arod nana, no isuti ko nayo. Ano usam nga isuro ti asawam? Ta isukat nga rod ti kinayat mo. Wen anana, jakmat mabalin nga ibabawi ti panagasawa mi. Sana bale, adamot itid ko adaga apagpatakderan yaw. Agyamanak, nanang. Limasin kami nga rod iti asawak, Mr. Lonely. Ita, addan may nga anak mi. Medyo adamot nagbaliwanan ti asawak. Ngam no kumaro ti kinasadot na, masadot latta nga aggaraw. Awan mo ti maramida. Isuasaklatan ti mga ramid iti rumbeng nga aramiden na kuma. To'y pagayam mo, Rafael. Agyaman pagayam Rafael iti dayto apakasaritaan. Ala, anusam, ta isumat ti pinilim. Saan mo lata asardengan na dagdagan no kasta nga agsadot-sadot. Palagi pamlatta, anasken nga aggaget, ta para iti pagsayaatan ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti nagan Rafael at taga La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Kan computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged iti naga na Christina, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ipatpatag ko unay dagiti anak ko. Gapo ta isuda ti gamang ko. Ken isuda ti kasayaatan a regalo ti Diyos kanya. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Christina. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apay mat nga itampay anaikat kay ti trabaho, Melchor. Kasano tayo pa itan? Sapay tanlo dagiti anak tangagat adal. Agbiro ka ka iti sabalya pagtrabaho at bakit? Galat mat namin na nagkasay da iti tawi di kumpanya pagtrabaho. Kasapulak mat ang gunay. Nunasken ang makilabada ak aramida. Pasensya ka lakuman bakit? Kastoy mat namin tinapasamak. Aggiin nanos tayo alakay. Agtitinulong tayo. Agyamanak, taman nakaawat ka bakit? Takasaok dagiti anak na. Ipakaawat ko kadakwada ti amin. Itikas na, saan da marigatan nga agad jas. Si kalata ti makamo bakit? Aramidam ti ammo mapagsayaatan tayo amin. Nanang, ayan ti balon mi. Mapan kamin agiskwela. Dayta kumati may sa akayat ko nga ibaga kada kayo anak ko. Awan namin ng trabaho ni tatang nyo. Iso nga awan maitid ko akwar tayo. Nyamadain sa ganak akanin nyo inton resesyon. Itikas na saan kayo ang mabisinan. Kasta ka di, nanang? Anya ngay ti balon mi, nanang? Bananak yu. Anya? Nakababain, nanang. Dagiti gagayong ko. Saan dang agbalbalon? Gumatgatang da iti kantin. Anak, anusan nyo? Tapno saan kayo asumardeng iti panagadalyo? Anyamot tan. No siyak, nanang. Okay laang. Day talatan ti kanak inton resisme. Tapno saan akong arumwar ijay classroom.
Oray siyak, nanang. Okay lang kanya. Ayan nga rot ti balon mi. Tamapan kamin. Ang mga numaladaw kamin. Mala, mabiit lang ang anak ko. Taala. Kumusta? Adda na biro ka matrabaho, lakay. Awan nga rod, bakit? Kasano tayo nga rodan. Agreklamo pa'y ni Daisy nga awan kwarta na ang mapanagadan. Anusan na pailaan, no kaya't na ti agtuloy nga agadal. Isu nga rod ti imbagak, lakay. Maawan na talaga ti mabiro ka katrabaho. Kapilitan na sumurot at kinimanong ko iti construction. Ay kat nasaysaya atin alakay ngam jay awan. Daisy, anak ko, Sabado mo't ita. Awan klase yo. Isu akadwa anak. Mapanta makilaba tapno daras malpas. Ado ngaming ti awat ko alabada. Anya? Saan ka kuman nga agreklamo, anak ko? Agiin nanos tayo kuma. Agtitinulong tayo. Anya mo tut. Maawatam kumamot ti sitwasyon tayo. Imbag tulaang no makabirok manan ni tatang mo itinasaysaya at trabaho na. Nagrigat matanti ka sa saad tayo. Aganos ka, kunak manan. Talaga akasta, anak ko. Apay mo na makilablabada ka, Mare. Ay na, Mare, naikat nga rod iti trabaho nila kay ko. Ay, unay matan. Itapay mat nga umadanin ti Christmas? Iso nga rod ti ibagbaga kini Melchor. Ay, Mare, amangan no ad-am mom amabalin asumrakan ti asawa. Ay, awan mati amok, Mare. Iti nga ipagtrab-trabahuan ni kumpare. Amangan mat no ad-dabakan ti amabalin asumrakan nila kay ko. Ala, padasag to adamagan, Mare. Bareng ad-dabakan te. Nanang, nagbibinunot kamin ijay school. Babae tinabunot ko. Apay pailaang anak ibinunot ka, anak ko. Awan mo't laang namnamaan tayo apaggatang yung iti regalo. Iso nga ibagam pailaang iti teacher yo. Asaan ka asumali iti Christmas program yo, ha? Anya, apay ngay nanang. Katsigod mo't asumalsali kami iti Christmas party ijay eskwelaan. Anak, awan kwarta tayo. Awan maigatang tayo iti regalo yo. Ken awan maigatang iti baro abado yo. No addaman kwarta tayo, igatang tayo laangan iti pagsasangwan tayo inton Christmas. Anya mo tan, makapaawan ganas matikas toy. Awan maaramida kanak ko. Saan ko mat apagayatan day ti apasamak. May salaang tikid-kid daw kada kayo. Aggiin nanos tayo kuma, anak ko. Adda ko maipakpakaasi kada kayo, Alicia. Troy. Anya dayta, nanang. Anya dayta, nanang. Numabalin, saan kayo pailaang asumali iti Christmas party yo, Saan nabali? Taitalaang daytoy. Talaga ngamin nga awanan tayo ita, anak ko. Uwan, nanang. Tinapatag, agkakadwa tayo ita Christmas. Iso nga agiin nanos tayo, wan? Uwan, nanang. Uwan, nanang. Ay, imbagpay kada kayo tamaawatan dak. Ngam ni manang yu Daisy, saan na ang maawatan ti sitwasyon tayo? Daisy, sa paam ti agawid inton malaman ako. Umay ka ijay pakilablabaak, tatulungan nak ngaglaba. Daisy, mangmangagnak ka di. Kut, anya pa'y ngay kumati isong bat ko, nanang. No ibagak ka di ajak kayat, kat saan kayo nga agungat? Apay ka di akastamot ten ti panagsungsungbat mo kanya ka. Saan mo ka di akayat ti tumulong? Ala, adaken ka no saan nakakayat at tulungan. Makaamukan iti kayat mo nga aramidan. Awan pan nakaawat mo. Day talaang ti kanayon yung nga ibaga. Makauma day to'y apanagbiang. Agad adal ka. Ngam awan sursurong. Anya ti klasim nga anak, ha? Lakay, bumangon ka dita. Apay, bakit? Ni Daisy, nagtalaw. Nariingak nga awanan iti idda na.
Kan adda surat na. Saan tayo kanon asapulan no sa dino ti ayan na? Anya, mabalin ka di mat asaan tayo asapulan. Iti anya aga po ang nagtalaw. Naungtak ngamin iti kalman. Manulangan nga aldaw, Christmasen, ngam nagtalaw kit din. Sapulan ta ti anak ta, Melchor. Sige, nunaskan nga agpatulong tayo kadag iti masaknan. Tapno masapulan ta ti anak ta, aramidan ta. Sana rumbang nga inungtak ti anak ta. Diyak mapakawan ti bagik nga dadaka sa mapasamakan ko, ana. Saan mo pabasulan ti bagin bakit? Agkalma ka lang. Patsak, masapulan tamatlaing ti anak ta. Gusto daytan, nanang. Kaldawan ti Christmas nga magsangsangit kayo. Madanaga na kitikap sa tiyo. Sa dino nga taitaan ti ayan na. Nanang, no agbisin to ni manang, imposible asaan to nga gawin. Husto ti anak mo. Iso husto ko man, ti panagsangit mo. Jakla ko man inungungtan. Iti kasta sana nagtalaw. Saan mo apabasulan ti pagim ko, nakmet? Kurang lang ti panakaawat ti anak mo. Dait uyan ti kalidayan na Pasko kanya. Kaputasan tayo a kompleto. Ikararag tayo laktan. Amalawlawagan ko mati panunot ni Daisy ket agawitan. Kabaudyanan na bakit? Adda na sa pula ka napintas sa trabaho. Ket nangat nga nga amang ti sweldo ngam iti sigod a trabaho. Agpaiso la ka Wen bakit? Ket mangrugi akon inton bigat. Sumardeng kamatan ang makilabada. Ay, malagip ko manan ni Daisy. Aging gaita, awan pa'y damag tayo kankuan. Awan maramidan ta, bakit? Pagayatan na ti inaramid na. Mailiw ako ni ti anak talaga. Dumtang tungat laing ti panawan ang makaamiris. Katag sublimat lang. Sapay lang kumahalak ay. Agingga ka di ita? Awan pa'y damag iti anak mo, Mare. Ay, awan pa'y ngarod, Mare. Imbes nga agradwar ko man itatawan. Awan, nadadaalan ti panagadal na. Sayang mo't Ay, una yan, tinapampanunot nga minji anak mo. Pagpabasulag pa'y ngarod ti bagik, Mare. No saan ko kumanga inungtan, amangan no saan anak talaw. Panunutom laangan apan ang disiplina ti inaramid mo. Ay, di lang amin anak mo kat. Di na kaya ti padisiplinaan. Obligasyon mat ngamin tinaganak. Nga ipaay dagiti kasapulan ti anak. Ngam saan mi mat akabailan. Gaputan na ikat iti trabaho ti asawa. Kano nasingpat kumamot nga anak o di maawatan na kumati sitwasyon nyo. Apay nga, di doa nga anak yu kat makaawat damat. Saan mat ngamin ngagpapada ti kapanunutan dagiti anak, Mare? Dahita nga rod kat, Mare. Ngam awan kan ka ti kamali. Adda iti anak mo. Mapan kami ni iti pagadalan, nanang. Mabiit laang taytad ko ti balon nyo. Ha? Anya nga'y tilinuto yu abalon mi, nanang? Sa anak ang nagluto, anak ko. Kwarta, titad ko. Ha? Agpaiso, nanang? Wen, nakabiro ko ni tatang yu itinasaysaya at apagtrabahuan na. Muadala ko man ni Manang Daisy. Patsok ang maragsakan dayjay. Adto yan ti kwarta yu. Ala, mapan kayon. Tapno saan kayo amaladaw. Agyaman kami, nanang. Thank you, nanang. Apay ka di amadlaw analiday ka nakatanaw di tatawa, bakit? Malagip mo ka di manin ti anak ta. Awan ti aldaw ajak malagip ti anak talakay. Disyembre manan.
Kaya't asawan da ita. Agmay sa tawanan ang mapukpukaw ti anak ta. Huwag muna la kuma. Ganda na sayat at trabaho. Ang mga nung nag-awid din day jay. Panagkunam ka di lakay. At dapay namnama nga agawid ni Daisy. Di ka mapukawan iti namnama, bakit? Anya ti amo, no iti may sangal daw, kat agawid matlaang ni Daisy. Anak ko, ibagak kada kayo ang mabalin yung ti makisali iti Christmas program yung ita December. Ha? Agpaiso, nanang? Wen, makibinunot kayo manen. Yehey! Maragsakan iti day tangain bagayo, nanang. Pasensya kayon anak ko, no saan kayo ang nakisali iti Christmas program yung idinapalabas. Okay lang kada kami, nanang. Maawatan da kayo ni tatang. Gapo, tapat-pat ganda kayo. At dayta ka manin, bakit? Kaldawan man ti Christmas nga magsangsangit ka lang. Hidyak maliklikan lang. Mailiw ako ang kini Daisy. Aging ka saan tama sa pulan. Saan tong agbalin anaragsak ti Pasko kanya. Natatao ba kayo? Mabidlang, tayo nakilukat ti Rita. Diyos ko, pang-asim ka di talawlawag ang ti panunod ti anak ko. Kat malagip na ti agawid ka na kami ang pamilya na. Bakit? At ni Daisy? Anya jay ko namlakay. Agpaiso ka di tinangag ko. Inakitaan. Anak ko, agyaman kami. Tanalagip mong tinagawid. Mailiw kami unahin kan ka. Sinapsapul da ka. Ngamdi da ka masapulan. Sorry, tata. Sorry no nagpalinak ama naging bubukod. Anak. Sa di no tinanggap-gapo ham anak ko. Simra kak akas katulong nanang. Uray kayat ko kumati agawid. Nauna anak itibay. Ngamin, awan rupak asumango kada kayo. Anya ka din day tangay bagbagam, anak. Pamilyada kami. Sana rumbang agbain ka kada kami. Pakawanindak iti naramit ko, tatang, nanang. Saan mo na panunutin day ta? Gapo iti panagawid mo, naragsak man ti pamilya tayo. Amoyo, tatang, nanang, iti naunday ang panawan nga adayo kada kayo. Naamiris ko ang naragragsak lang ta, no adaak iti sidong niyo. Ngabin, no adda madi arikrek na ta, adda kayo ang mga sikaso kanya. Adda kayo ang mga ipatpatag kanya. Ngam iti balay asimra kak ang nagkatulunga. Saan dak ang mga sikaso nung sakita. Kinapatag ka na kwada. Agimbag ako, tapno makatrabaho ako. Agyaman kami anak na nakaamiris ka. Wala ta. Katyak ton ulitan pa'y dagtanaw. Kaputan na amiris ko. Ada kayo ang pamilya, ti kapatgan itibiyag ko. Iti panagsubli ti anak mi, nariknak ti panagbaliwnan. Kat intuloy na matlaang tinagadal, Mr. Lonely. Tuy pagayam mo, Christina. Agyaman pagayam Christina, iti da ito'y apakasaritaam. Kat ti makunak, na imbagmet ta nakaamiris ti anak mo, kat nagsublin iti sidong yo a pamilyana. Kat sapay lakuma, tadinan ulitan ti inaramid na. Gapu taawan to ti makaartap, iti panagayat nga ipaay, dagiti naganak, kadagiti anak da. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinaga na Christina, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Play. Musika kan computer recording technician
Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.